Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радиоитлекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле яланхиллех ирхи салам кӑларӑм тата эпир, Вася Васин. Алена Арсентьева. Паян вара Вася мӗн тери аван та илемлӗ кун. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм тӗнчипех паян тантӑшсен, туссен, юлташсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ох, саламлатпӑр апла пулсассӑн туссене, тантӑшсене, юлташсене, чӑн та, ку вӑл питӗ пысӑк уяв тесе палӑртса калас килет, ма тесессӗн юлташсӑр ҫын вӑл туратсӑр йывӑҫ, туссӑр ҫын вӑл ҫунатсӑр кайӑк, туссем, вӑт. Ҫавӑнпа пире яланах ӗнтӗ ҫумра, юнашар, паллах ӗнтӗ, ҫывӑх ҫын кирлӗ, чӑн-чӑн юлташ кирлӗ. Кам ҫине эпир чӑнах та яланах вӑт пӗлетпӗр, вӑл пире пулӑшать тесе шанатпӑр эпир. Ҫапла чӑнах та тӗрлӗрен пӑтӑрмах сиксе тухать-ҫке пирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче. Кам пулӑшма пултарать-ха? Паллах, шанчӑклӑ тус, юлташ. Анчах та чӑн туслӑх пур-и вӑл? Вот паян ҫакӑн пирки калаҫатпӑр та эпир. 100 000 мар хаклӑ пурнӑҫра, 100 000 тус-юлташ пулсан аван тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ахальтен мар ваттисем те ҫирӗплетсе калаҫҫӗ пирӗн сӑмахсене. Апла пулсассӑн чӑнах та енчен те сирӗн туссем нумай пулсассӑн, ку вӑл, паллах, питӗ аван, анчах та чӑн-чӑн туслӑх вӑл ачаран пырать теҫҫӗ тата чӑн-чӑн юлташ вӑл пӗрре-иккӗрен нумай пулмасть теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и ку? Тӗрлӗрен калаҫҫӗ чӑн та, сирӗн вара еплерех сирӗн туссем нумай-и? Вӗсене паян саламлама манса ан кайӑр. Эпир те сире саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн кашни радио итлекен, кашни телекуравҫӑ пирӗншӗн чӑн-чӑн тус. Чӑн та ҫапла. Апла пулсассӑн сире вӑратма эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Ҫурхи лӑпкӑ каҫӗ ытамне сарать, ытарми савнийӗ аллине парать. Тӳпере пӗр уйӑх, тӳлере тепри, сарӑлать-ши ҫиен шурӑм пуҫ тӗтри. Тӳпере пӗр уйӑх, тӳлере тепри, сарӑлать-ши ҫиен шурӑм пуҫ тӗтри. Ан васка, савниҫӗм, эс килме киле, Кӳлхӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкере шур ҫӗмӗрт, ҫеҫкере палан, Эсӗ ҫеҫ савниҫӗм чӗрере ялан. Ан васка, савниҫӗм, эс килме киле, Кӳлхӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкере шур ҫӗмӗрт, ҫеҫкере палан, Эсӗ ҫеҫ савниҫӗм чӗрере ялан. Ытарми ҫанталӑк, ытарми савни, Паллашни ҫулталӑк астӑватӑн-и? Ҫитес ҫук сӑмахӑм калама сана, Еплерех саватӑп пӗр сана кӑна. Ҫитес ҫук сӑмахӑм калама сана, Еплерех саватӑп пӗр сана кӑна. Ан васка, савниҫӗм, эс килне кӗме, Кӳлхӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкери шур ҫӗмӗрт, ҫеҫкере палан, Эсӗ ҫеҫ савниҫӗм чӗрере ялан. Ан васка, савниҫӗм, эс килне кӗме, Кӳлхӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкери шур ҫӗмӗрт, ҫеҫкере палан, Эсӗ ҫеҫ савниҫӗм чӗрере ялан. Тӳпере пӗр уйӑх, тӳлере тепри сарӑлать. Шыв ҫийӗн шурӑм пуҫ тӗтри, Ан васка савниҫӗм, эс килне кӗме, Кӳл хӗрне тухар-и ҫӗнӗ кун кӗтме. Ан васка савниҫӗм, эс килне кӗме, Кӳл хӗрне тухар-и ҫӗнӗ кун кӗтме. Ан васка савниҫӗм, эс килне кӗме, Кӳл хӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкери шур ҫӗмӗр ҫеҫкере палам, Эсӗ ҫич савниҫӗм чӗрере ялан. Ан васка савниҫӗм эс килне кӗме, Кӳл хӗрне тухар-и шурӑм пуҫ кӗтме. Ҫеҫкери шур ҫӗмӗр ҫеҫкере палам, Эсӗ ҫич савниҫӗм чӗрере ялан. Ҫеҫкери шур ҫӗмӗр ҫеҫкере палам, Эсӗ ҫич савниҫӗм чӗрере ялан. Ирхи салам! Иререх паян эпир туслӑх пирки калаҫатпӑр. Пур-ши вӑл чӑн туслӑх, чӑн-чӑн юлташӑн мӗнле пулмалла-ха? Сирӗн шухӑшсем еплерех? Паллах, эсир ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнне ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эсир мӗн шутлатӑр? Паллах ӗнтӗ, тус вӑл санран лайӑхрах пулмалла тесе ҫирӗплетсе калаҫҫӗ. Чӑн та ҫапла пулмалла. Анчах та енчен те пурте пирӗнрен лайӑхрах пулсассӑн, вӗсем пирӗнпе юлташла пулма килӗшнӗ пулӗччӗҫ-и? Вот ку ыйту, ыйту так ыйту. Ҫапла. Унсӑр пуҫне кампа туслашатӑн, ҫавӑн пек пулатӑн теҫҫӗ. Ку вара чӑннипех те ҫапла пулӗ. Кампа эсӗ тачӑ ҫыхӑнура, чӑн та ун пек калаҫма пуҫлатӑн, хӑвна ҫапларах тыткалама пуҫлатӑн. Тата урӑх каларӑш та пур. Хӑвӑн юлташ кам пулнине кала, вара эпӗ эсӗ кам пулнине пӗлӗп, тесе калакан ҫынсем те пур. Ку та, паллах ӗнтӗ, тӗрӗсех пулӗ, анчах та чӑннипе каласассӑн, юлташсем вӗсем тӗрлӗ профессисенче, тӗрлӗ характерлӑ, паллах ӗнтӗ, кашни ҫын вӑл хӑйне евӗрлӗ вӗт-ха. Ҫавӑнпа та юлташсем вӗсем, паллах ӗнтӗ, пӗр сферӑра анчах ӗҫлемеҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ сферӑра, мӗн ачаран пӗрле ӳснӗ, ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ енлӗ пире ҫапла майпа тӗрлӗ енлӗ пулма, аталанма пире юлташсем кирлӗ. Вот ӗҫтешсем пирки, ӗҫтешсемпе вара туслӑ пулма пулать-ши? Туссем пулма пултараҫҫӗ ӗҫтешсем? Паллах пулать ӗнтӗ. Вот хӗрсем пирки мӗнле калаҫҫӗ? Хӗрсем хушшинче туслӑх ҫук теҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем те тус юлташ пулма пултараймаҫҫӗ теҫҫӗ. Вара кампа туслӑ пулмалла-ха? Хӗрсен шӑпи ҫапла вӗсен. Анчах та чӑн-чӑн арҫынсен, паллах ӗнтӗ, туслӑх пур. Ҫирӗп туслӑх тетпӗр эпир. Ак салтака кайсан вот чи ҫирӗп туслӑхсенчен пӗри вӑл салтакра тупнӑ юлташпа ҫыхӑну тытма пӗлни. Ачаран пыракан туслӑх. Акӑ мӗн шкул скамйинченех пӗрле эпир, пӗрле пӗр парта хушшинче вӗреннӗ тетпӗр. Паллах, арҫын ачапа хӗрача та ҫакӑн пек туслӑ пулма пултараҫҫӗ тетӗп эпӗ. Эп ӗненетӗп хӗрпе каччӑ туслӑхне. Эп те санпа килӗшетӗп. Вот анчах та шел пулин те, вӑхӑт иртет те хӑш-пӗр чухне туссем харкашса кайма пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланманнипе. Е чӑн та тӗрлӗ хуласене куҫса кайнӑ пирки вӗсем сахалтарах калаҫма пуҫлаҫҫӗ вӑт. Пӗр-пӗрне эпир час-часах кураймастпӑр. Апла пулсассӑн мӗн тумалла-ха? Паянхи кун, паллах, ӗнтӗ интернет хатӗрӗ те пур, телефонсемпе те питӗ вӑйлӑ усӑ куратпӑр эпир. Ҫавӑнпа енчен те кӑмӑл пулсассӑн ҫыхӑну тытма пултаратпӑр. Ҫапла чи кирли вӑл туслӑха упраса сыхласа хӑварма пӗлни. Вӑл чӑннипех те йывӑр. Енчен те сан тус-тантӑш урӑх тӗлте пурӑнать пулсассӑн, енчен те унпа ҫыхӑнма та пулмасть пулсассӑн вӑл тата йывӑртарах. Анчах та халӗ чӑнах та интернет аталансах пырать. Интернет майӗпе усӑ курса вара урӑх ҫӗнӗ юлташсем те тупма пулать. Паллах пулать. Туссем, эпир вара сире ирхи салам кӑларӑм пынӑ май тепӗр хут саламлатпӑр. Туссен кунӗ ячӗпе. Калаҫӑр паян, тӗл пулӑр, тахҫанах курман туссем патне салам ҫырса ярӑр. Эфирта вара пирӗн черетлӗ юрӑ савӑнтарать, вӑратать. Yeah, ho, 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 ho. Юрататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, Ӑшӑтатӑн чунӑма, утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи кун вара мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха мӗнле уявсем паян уявланаҫҫӗ? Мӗнле уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ? Паллах, палӑртса хӑвартӑмӑр, паян пӗтӗм тӗнчипех тус-юлташ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак официаллӑ мар уява хӑҫан пуҫарса яни паллӑ мар, ҫапах та вӑл ҫулсерен анлӑрах та анлӑрах сарӑлса пырать. Утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вара пӗтӗм тӗнчипех туслӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян пӗтӗм тӗнчере архив кунӗ. Раҫҫейре архив ӗҫне вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте пӗрремӗш Петӗр патша пуҫарса янӑ. Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнчипех аккредитаци кунне уявлаҫҫӗ. Ҫулсеренех Питӗрти вырӑс музейӗн истори сад пахчинче ҫу ҫӗртме уйӑхсенче Раҫҫейри императорсен сад пахчи фестиваль иртет. Халӑхсем хушшинчи Раҫҫейри императорсен сад пахчи фестиваль вӑл ландшафт тата садсемпе парксен хӑйне евӗрлӗхӗн курав конкурсӗ. Кӑҫал ҫак фестиваль паянтан пуҫланать. Ҫапла, вот Германире вара, тӗслӗхрен, Лейпциг хулинче кашни ҫулах пӗтӗм тӗнчери Бах ячӗпе хисепленекен юрӑ-кӗвӗ фестивалӗ ҫӗртме уйӑхӗн варринче иртет. 10 кун тӑсӑлать. Кӑҫал Иоганн Себастьян Бах пултарулӑхне халалланӑ фестиваль паянтан пуҫланать. 1672 ҫулта пӗрремӗш Раҫҫей патши, пӗрремӗш Петӗр кун ҫути курнӑ. Вӑл Алексей Михайлович Романов патша ывӑлӗ. Пӗрремӗш Петӗр 17 ҫулта патшалӑха ертсе пыма пуҫланӑ. Акӑна куратӑр эсир халӗ. Ҫапла, мӗнех малалла паллаштаратпӑр. Тата паян кам ҫуралнӑ-ши, кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян актер, режиссер, сценарист, продюсер Джонни Депп палӑртать. Паллӑ артистӑн Голливудра мухтав аллейинче ятлӑ ҫӑлтӑр та пур. Пурӗ пӗрле Джонни Деппӑн 50 роле яхӑн вылянӑ. 2012 ҫулта Джонни Деппа рекордсен Гиннесс кӗнекине чи пысӑк шалуллӑ актер тесе кӗртнӗ. Вот ҫапла. Паллах, Голливудра унта ҫапла шалу укҫи илме пулать, аван. Ну, мӗнех, пирӗн патра та ҫапла ӗнтӗ, хӑҫан та пулин ҫапла шалу ҫитме пултарӗ пулӗ-ха. 1945 ҫулта техника ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Раҫҫей правительствин премийӗн лауреачӗ Владимир Алексеевич Матюшин Улатӑр хулинче ҫуралнӑ. 1965 ҫулта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ профессор Анатолий Юрьевич Лаврентьев Канаш районӗнчи Шуркасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Анастасия, Иван, Леонид, Леонтий, Петр, Ферапонт ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ферапонтсене паллатӑр пулсан, паллах, саламлӑр. Ҫапла, туссем, эпир те пурне те саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне аса илтеретпӗр паян пир тус-тантӑшсем пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара ВКонтакте сайтра пӗрремӗш шухӑшсем те уҫма пуҫланӑ-ха. Вӗсемпе паллаштарса хӑварар-ха. Диана Пушкина ҫырать, чӑн туслӑх хальхи пурнӑҫра сахал. Чи лайӑх тус вӑл йывӑр вӑхӑтра пулӑшма пултаракан, лайӑх самантра санпа пӗрле савӑнакан юлташ. Ман юлташсем питӗ нумай. Атте, анне, асанне, йӑмӑк сире пысӑк салам. Эпӗ часах ҫитетӗп сирӗн пата тесе пӗлтернӗ. Ат, чаплӑ. Аня Ефимова ҫырать. Ырӑ ир тӑван радио итлекенсем тата куракансем. Салам, Аленӑпа Вася. Ман шутпа чӑн туслӑх пур. Манӑн вара чи шанчӑклӑ та ҫывӑх юлташ пур. Вӑл манӑн иккӗмӗш сыпӑкри йӑмӑк Илларионова Юлия мӗн пӗчӗкрен пӗрле унпала. Эпӗ ӑна питӗ-питӗ юрататӑп тесе пӗлтернӗ. Ава, ну саламлатпӑр сире. Ҫапла сирӗн вара шухӑш еплерех чӑн туслӑх пур-ши вӑл е пачах та ҫук? Пӗлтерӗр, ҫырӑр, туссем, сире валли илемлӗ юрӑ янӑрать. Ялта хӗрсем юлмарӗҫ, тапрӗҫ хулана. Кам ҫине хӑварчӗҫ мухмӑрла каччӑна. Ҫук кӗтсе илеймӗр, эпир ӗҫсе вилессе. Ӗҫсе ларсан эпир татах маттур та хитре. Ялта сывлӑш тата ялта тунсӑх паха. Ялта та хӗр ларчӗ, шӑнса вилмелле. Эп сунарҫӑ пулсан тахҫанах перӗнсе вилмелле. Анчах та ман алра яланах гитара кӑна. Тем ҫинчен юрласан та вӗҫӗнче персе лартмалла. Ялта сывлӑш таса. Ялта тунсӑх паха. Хӗвел пӑхать ялта та. Хӑш-пӗр чухне хӑна-хӗрсем ҫитсен эпир ясар та ӗҫчен. Ӗненместӗр пулсан пӑхӑр-ха ҫил-армансем ҫине. Кӗнеке тӑрӑх вӗренмен вӗсем юратма хӗрсене. Ялта сывлӑш таса. Ялта ой-ой-ой-ой. Ял тӑрӑх кусаҫҫӗ. Хуняма карчӑксем пӗр аллинче туя вӗсен, телефон тепринче. Тӗллев ларсан кӑшт тухаҫ вӗсем шуйттан шӑтӑкне. Ҫула май хуҫса хӑвараҫҫӗ шуйттан мӑйракине. Ялта сывлӑш таса. Ялта. Ял ҫын вӗҫеҫҫӗ. Ула кураксем, тен, тӗллесе переҫҫӗ. Пире вӗсем ҫӳлтен вӑрҫри пек туятӑп. Хама эп ҫӗр ҫинче асаттесемпе мухтанатӑп. Ҫав кирлӗ пулнӑ нимӗҫе ялта. Сывлӑш таса ялта. Ой-ой-ой-ой! Ялта! Требуются рабочие строительных специальностей – бетонщики, арматурщики, монтажники, плотники. Работа в Москве и Московской области вахтовым методом. Предоставляется проживание на объекте, трехразовое питание, проезд до объекта. Оплата своевременная. Возможно трудоустройство по ТК. Справки по телефону 8 962 321 5305. Александр. Кухни Дядькова. Итальянский дизайн, безупречное качество, широкий выбор текстур. Кухни Дядькова. Территория вашего семейного счастья. Скидка до 30%. Салон Кухни Дядькова. Чебоксары Мегамолл. Четвертый этаж. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Месяц детства в первом обойном. Минус 30% на детские дизайны обоев. Комната веселого настроения с первым обойным. Эгерский бульвар 40. Ондоровское месторождение формирует уникальный сбалансированный состав минеральной воды «Волжанка». Состоит из 14 природных макро- и микроэлементов, незаменимых для организма человека. «Волжанка». Здоровье, данное природой. Фонд «Таланты мира» под руководством Давида Гвинянидзе представляет гала-концерт «Трибьют» Муслим Магомаев 13 июня в 18:30 Театр оперы и балета. Национальное телевидение Чувашии представляет 14 июня с 6 утра и до полуночи большой телевизионный марафон по всей стране. Весь день в прямом эфире. Авторы и ведущие телепрограмм в кадре и за кадром. Желанные гости и любимые зрители. Прямые включения, премьеры и лучшие проекты нашего телеканала. 5 лет на одном дыхании и на одной волне. Вместе с вами для всех и для каждого. Нас смотрит вся Чувашия и Россия. Познавательные рубрики, актуальные темы, интересные факты. Эко-минутка на Тӑван радио. Больше внимания к природе. Настраивайся на 103 FM. Суббота, 10:25, среда, 19:25. Программа создана при поддержке Мининформ. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ Дмитрий Моисеев. Дима, салам. Ырӑ ир сунатпӑр сана. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗн-ха пирӗн пата? Паллах, ирех вӑрантӑм та ӗҫлемелли пирки, сирӗн пата килмелли пирки шутларӑм. Кӑмӑлсем хаваслӑ. Туссем пирки шутланӑ апла пулсассӑн эсӗ. Ирхине ирех мана туссем кӗтеҫҫӗ. Ирхи салам ертӳҫисем тесе. Ҫапла, тӗрӗсех. Ну, тавах сана. Паян пӗтӗм тӗнчипех тус-юлташ кунне эпир сана чӑн малтанах паллах саламлатпӑр ҫак кун ячӗпе, ҫак уявпа. Мӗнле шутлатӑн-ха, чӑн туслӑх пур-и вӑл? Паллах, пур. Чӑн туслӑхсӑр ҫын пурӑнма пултараймасть. Енчен те ҫыннӑн туслӑхӗ ҫук, вӑл хӑйӗн тӗнчинче пурӑнать. Паллах, вӑл, мӗнле калас, ӑна аталану тӗлӗшӗнчен, пултарулӑхне аталантарас тӗлӗшӗнчен тӗрӗсех мар. Ҫыннӑн тус пулмаллах. Хӗрпе каччӑ хушшинче вара туслӑх пур-и, юрату мар, туслӑх. Паллах, хальхи вӑхӑтра чылай хӗр хӑйсен тусӗсен йышне каччӑсене кӗртеҫҫӗ. Вӗсем шанчӑклине палӑртаҫҫӗ, вӗсем ытлашши калаҫманнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӗрпе каччӑ хушшинче, паллах, туслӑх пулма пултарать. Йытӑпа кушак хушшинче вара? Ак, эпир мультфильмсем куратпӑр вӗт. Вӗсем харкашаҫҫӗ тесшӗн ӗнтӗ. Ҫук, мультфильмсенче вӗсем туслашса та каяҫҫӗ. Вот тӗрлӗрен пулма пултарать. Ҫынсен хушшинчи пекех, йытӑпа кушак хушшинче те тӗрлӗ туслӑх пулма пултарать, тӑшманлӑх та пулма пултарать. Мулкачпа кашкӑр хушшинче те апла пулсассӑн. Вӑрманах, вӑрманах каймӑпӑр. Юрать. Вот туслӑх пирки хӗрсем хушшинче вара сан шутпа мӗнле пулма пултарать-и? Хӗрсем вӗсем пӗр-пӗрне питӗ кӑшлама юратаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫурӑм хыҫӗнче ытларах калаҫаҫҫӗ теҫҫӗ. Хӗрсен хушшинче те туслӑх пулма пултарать ӗнтӗ, паллах. Мӗн ачаран туслисем пур, студент вӑхӑтӗнче паллашса мӗн ватӑличченех туслӑ ҫыхӑну тытакансем пур. Паллах, пур. Анчах та хӗрсен хушшинче ытларах йывӑр вӑхӑтра пулӑшас чухне туссем пур. Анчах та пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнакансем, ман шутпа, вӗсем кӑшт сахалрах. Апла пулсассӑн вӗсен ӑмсану туйӑмӗ тата вӑйлӑрах аталаннӑ. Туслӑх туйӑмӗнчен вӑйлӑрах мар-и? Ун пек калама ҫук пулин те. Ну, юрать, юрать, апла пулсассӑн. Вот сан вара... Апла мар теетпӗр. Сан вара нумай тусӗ. Тус вӑл никамӑн та питӗ нумай пулма пултараймасть. Шанчӑклӑ тус вӑл пӗрре-иккӗ пулма пултарать, унран ытла мар. Ҫавӑнпа та туссен йышне пур ҫынна та кӗртме васкамалла мар тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑн та ҫапла. Тӗрӗссипе каласассӑн пур ҫынпа та хутшӑнма. Тӗрӗссипе каласан хутшӑнма лекет, ма тесессӗн. Пӗр пӗлӗшсем пирӗн нумай. ВКонтакте, Одноклассники сайтсенче те пирӗн пиншер, камӑн 500, камӑн 1000 юлташ. Камӑн 500 000? Анчах та шанчӑкли пӗрре кӑна. Сан пур апла пулсассӑн пек ҫын. Паллах. Эсӗ ӑна пӗтӗмпех каласа кӑтартатӑн, пӗтӗм вӑрттӑнлӑха уҫма пултаратӑн. Хама шанманнине те шанма пултаратӑп ӑна. Тус, чӑнах та тепӗр чухне эпир хамӑр пирки пӗлменнине те ырӑ ене паллах, вӑл пирӗнре тупса ҫакна палӑртса кӑтартма пултарать. Дима, эс нумай пулмасть, акӑ пӗр-ик ҫул каялла Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫлеттӗнччӗ. Паян вара эсӗ Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ. Санӑн ҫул паллах ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл пулмарӗ. Вот халӗ ӗнтӗ эсир Хыпар издательство ҫурчӗ миҫе кӑларӑм кӑларатӑр-ха? Миҫе хаҫат, журнал тухать унта? Вот тӗплӗнрех, кӗскен. Паян... Кӗскен, анчах тӗплӗн. Паян эпир 14 кӑларӑм кӑларса тӑратпӑр. Сакӑр хаҫатпа ултӑ журнал. Вӑйлӑ, аван, пуян, пуян сирӗн издательство ҫурчӗ. Вот ҫак журнал хаҫатра, паллах ӗнтӗ, эсир ырлӑха вӗрентетӗр, туслӑха упрама вӗрентетӗр. Ҫамрӑксем валли мӗн пур-ха, мӗн вулама пултараҫҫӗ вӗсем? Ҫамрӑксен хаҫатне, паллах, унсӑр пуҫне. Вот ырра вӗрентетӗр тенӗрен манӑн Хыпар хаҫатӑн никӗслевҫин, пӗрремӗш редакторӗ Николай Никольскийӗн сӑмахӗсене каласа хӑварас килет. Вӑл хаҫат тӑрӑх ырра вӗренесчӗ тенӗ. Ҫакӑ вӑл пӗтӗм журналистсен тӗп принципӗ пулса тӑчӗ тесе калас килет. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксем пирки калас пулсассӑн пирӗн ҫамрӑксен хаҫачӗ тухса тӑрать. Тиражӗ унӑн пысӑк, 11 200 экземпляра ҫитрӗ вӑл халӗ. Чӑнах та вулакансем юратаҫҫӗ, килӗштереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫамрӑксем валли питӗ хитре яка хут ҫинче тӗрлӗ тӗспе Саман журнал тухса тӑрать. Унта эпир чӑваш эстрада юрӑҫисен, артисчӗсен, театр артисчӗсен пурнӑҫӗнчи самантсене ҫутататпӑр. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе паллаштаратпӑр. Паллӑ ҫынпа вӗсем пӗр кун ирттереҫҫӗ, ун пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паллӑ ҫынпа пӗр-пӗр апат пӗҫереҫҫӗ. Паллах, ҫавӑн пек интереслӗ рубрикӑсем нумай унта. Вот мӗн ҫӗнни палӑртса хунӑ-ха? Тата мӗн те пулин кӗтме пулать-и? Паллах, журналистсем питӗ нумай проектсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Халӗ пӗр хамӑрӑн министерство, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви пулӑшнипе ултӑ-ҫичӗ проект пурнӑҫласа пыратпӑр. Ытларахӑшӗ пирӗн ҫӗнӗлӗхсем ача-пӑча кӑларӑмӗсене пырса тивеҫҫӗ. Тантӑш хаҫатра, Тетте журналта питӗ ҫӗнӗ рубрикӑсем. Сӑмахран, Тетте журналта эпир халӗ тӗрлӗ халӑх пуканисене тӑхӑнтартатпӑр. Ачасем ведь касса кӑларса тӑхӑнтартма юратаҫҫӗ вӗт-ха. Ҫапла майпа вӗсем чӑвашӑн туххипе, хушпӑвӗпе, саппунӗпе, масмакӗпе, ытти чӑваш халӑхӗн ытти тумӗпе паллашаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ытти халӑхсен наци ҫи-пуҫне те тӑхӑнтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем халӑхсемпе паллашаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир тетте не аталантарас, воспитательсен, ашшӗ-амӑшӗн, садик заведующийсен шухӑшне пӗлес тӗллевпе семинар ирттертӗмӗр. Хыпар издательство ҫуртӗнче нумаях пулмасть. Ӑна пирӗн директор, тӗп редактор Татьяна Геннадьевна Вашуркина ертсе пычӗ. Унта та питӗ интереслӗ шухӑшсем воспитательсем каларӗҫ. Ҫав шухӑшсене эпир, паллах, пӗрле пурнӑҫласа пырӑпӑр. Чаплӑ, чаплӑ. Телевиденипе вара пӗр-пӗр проект пуҫарса ярас кӑмӑл ҫук-и? Пирӗн телевиденипе пӗр проект пурнӑҫланать, наци телевиденийӗпе. Туслӑх унки ятлӑ вӑл. Унта тӗрлӗ халӑх ачисем хӑйсен халӑхӗ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Тумӗ, апат-ҫимӗҫӗ, йӑли-йӗрки пирки. Пӗр версийӗ Тантӑш хаҫатра пичетленет, унта каласа параҫҫӗ. Тепӗр вара телеверсийӗ тухать. Икӗ кӑларӑм хатӗрлерӗҫ ӗнтӗ. Чаплӑ, чаплӑ. Ну, мне хибир хамӑр хӑнапа кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха татах. Халӗ вара сире савӑнтарма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тата тепӗр пӗр юрӑ эфирта янрать. Хӗвел анчӗ, каҫ та пулчӗ, пин-пин ҫӑлтӑр тӳпере. Кӗтнӗ каҫӗ ӗнтӗ ҫитрӗ, тӗл пулмалли савнипе. Хумханатӑп, васкататӑп, тӗл пулмалли вӑхӑтне. Уҫӑлмашкӑн савни чӗнчӗ, пӗрремӗш хут каҫхине. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран. Ирхи хӑна. Пирӗн патра хӑнара паян туссем Дмитрий Андреевич Моисеев, Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ вӑл. Ҫапла эпир вара. Тепӗр хут ирхи салам. Салам пултӑр. Вот, Дима, эсӗ паян эпир туслӑх пирки калаҫатпӑр санпа. Эсӗ питӗ нумай пирӗн хаҫат-журнал пур терӗн. Апла пулсассӑн вулакансем юратаҫҫӗ, эсир туслӑ ҫыхӑну тытатӑр. Тата мӗнле майпа ҫапла пӗчӗк калаҫу йӗркелетӗр-ха эсир вулаканпа? Вулаканпа чӑнах та пирӗн тачӑ ҫыхӑну ҫирӗпленнӗ. Кашни хаҫатах ҫырусем килсе тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах кил-ҫурт, хушма хуҫалӑха. Унта пирӗн ыйтусем нумай унта. Ҫӗр-ҫӗр, пин-пин ыйту килет вулакансене. Кунне ҫирӗмшер ҫыру илеҫҫӗ. Вӗсене, паллах, хуравламалла, специалистсене явӑҫтараҫҫӗ журналистсем. Унсӑр пуҫне ҫыру нумай килет ҫамрӑксен хаҫатӗнчи юратупа наркӑмӑш кӑларӑма. Унта ҫамрӑксем, аслӑ ӳсӗмрисем Асаплӑ юрату пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Пурнӑҫри йӑнӑшсем пирки, хӑйсен йӑнӑшӗсем пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫыхӑну Хыпар хаҫата та ҫырусем аванах нумай килеҫҫӗ. Тата вулакансемпе ҫыхӑнӑва тата ытларах ҫирӗплетес тесе эпир кӑҫал лотерея пуҫартӑмӑр. Вӗсем ыйтнипех, шӑнкӑравланипех лотерейӑна тӑсрӑмӑр ҫирӗмӗшчен, ҫӗртме уйӑхӗн июнӗн ҫирӗмӗшӗччен. Ҫапла майпа пирӗн вулакансем Хыпара, Хыпарӑн кулленхи кӑларӑмӗсене ҫырӑннисене, унсӑр пуҫне Хыпарӑн эрнекунхи ҫырӑннисене мотоблок выляса илме пултараҫҫӗ. Тӗп парне пирӗн мотоблок. Вӑйлӑ. Мӗнле майпа выляса илме пулать вара? Ма тесессӗн пирӗн килте те Хыпар хаҫата ҫырӑннӑ. Тахҫанах. Мӗнле майпа ҫак мотоблока выляса илме пулать вара? Квитанцине 2017 ҫулӑн иккӗмӗш ҫурри валли ҫырӑннӑ квитанцие ярса памалла редакцине. Унта вара эпир лотерея Республика кунӗнче ирттеретпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗ шӑпах Республика кунӗнче паллӑ пулать. Квитанци копине ярса памалла Ҫапла, ҫапла. Вӑйлӑ. Республика кунне ӑҫта ҫитмелле-ха? Мӗнле пӗлмелле-ха? Республика кунӗнче эпир ҫулленех Чӑваш наци конгресӗн концерчӗ Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ умӗнче каҫ кӳлӗм концерт йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах ҫав концерт вӑхӑтӗнче эпир ҫӗнтерӳҫе палӑртасшӑн. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Вара ҫӗнтерӳҫӗ пӗр-пӗр ак ҫурран килнӗ вӑл ялтан ҫак концерта, концерт курас тесе. Каялла мотоблокпа кайма пултарать. Пултарать, пултарать. Ҫапла. Права кирлӗ мар хальлӗхе мотоблок ҫине. Ҫапла вӗт? Паспорчӗ пулать ӗнтӗ. Паспорчӗ пулать. Анчах та ҫул ҫинче ҫӳреме права кирлӗ мар халь. Ахаль те ҫитерет, яла ҫитерет вӑл. Унсӑр пуҫне пирӗн тата Тантӑш, Тете, Самант пӗр вӑхӑтрах ҫырӑннисен хушшинче велосипед выляттаратпӑр. Виҫӗ кӑларӑма пӗрле ҫырнисем квитанцисене ярса пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен вара вӗсем те велосипедлӑ пулма пултараҫҫӗ. Велосипечӗ пысӑк, ҫавӑн пек шкул ачисем валли питӗ чаплӑ парне. Чӑн та вӑйлӑ парне. Велосипедчӗ вара вӑл хӑвӑрт кайма, куҫарма пулать ӑна? Скоростной? Паллах, чаплӑ йышши велосипед. Велосипеда вара хӑҫан выляттаратӑр ҫавӑн чухнех-и? Ҫавӑн чухнех. Апла пуласшӑн. Пӗр ҫын аллине икӗ парне тӳрех ҫакланма пултарать-и? Енчен те вӑл ҫав тери телейлӗ пулсан. Вот, пасар пӗрле те телей уйрӑм теҫҫӗ. Чӑнах та телейӗ пур пулсассӑн ҫыннин, паллах, лекме пултарать. Енчен те вӑл тӑватӑ кӑларӑма ҫырӑннӑ пулсассӑн. Тӑватӑ кӑларӑм ҫырӑнмалла апла пулсан. Лотерея мӗнле майпа иртет-ши? Хальлӗхе мӗн палӑртса хунӑ-ха? Хальлӗхе пирӗн квитанцисене йышӑнатпӑр. Чӑнах та питӗ нумай квитанцисем килеҫҫӗ. Ҫавна кура пирӗн вулакансен йышӗ ӳсни палӑрса палӑрать. Ҫавӑн пек Параппан ӑшне яратӑр пулӗ те, ҫавӑрттаратӑр та. Ҫапла, ҫапла. Унта мӗн те пулин туртса кӑларатӑр кайран квитанцине. Кам та пулин туртса кӑларать. Ҫапла. Ну мӗнех, эпир вара паян туслӑх пирки калаҫатпӑр. Ак эсӗ ҫырусем килеҫҫӗ терӗн, ырласа ҫыраҫҫӗ, ыйтса ҫыраҫҫӗ, вӑрҫса ҫыраҫҫӗ-и? Вӑрҫса ҫырнисемех юлашки вӑхӑтра асӑрхаман эпӗ вӑрҫсах ҫырнисене. Мӗншӗн тесессӗн хаҫатсем килӗшеҫҫӗ вулакансене. И пӗлетӗп ма асӑрхаман? Аудитори тупӑннӑ. Пӗлетне ма асӑрхаман? Ма тесессӗн эсӗ тӗп редактор ҫумӗ пулнӑ май сан пата сантаран ҫитмеҫҫӗ вӗсем. Ҫитеҫҫӗ. Ҫитеҫҫӗ. Пӗтӗм ҫырӑвӗ ҫитет ман пата. пӗлсе тӑратӑн. Ҫитеҫ. Юрать. Апла пулсассӑн чӑнах та пахалӑхӗ ӳссех пырать кунсерен. Ҫӗнӗ интереслӗ кӑларӑмсем. Ак тӗслӗхрен Тетте журналта халӗ ҫапла чӑн-чӑн тетте ӑсталама вӗрентнӗ. Яланах вӗрентнӗ ӗнтӗ ӑсталама. Халӗ вӑл ҫӗнелсе пырать. Ҫӗнелсе пырать. Вӑл ӗнтӗ, мӗнле калас, ачана мӗн пӗчӗкрен тӗрлӗ халӑхпа туслӑ пулма, вӗсен йӑли-йӗркине пӗлме, хӑнӑхтармашкӑн меллӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ку, паллах, савӑнтарать. Унсӑр пуҫне Тантӑшра вот тӗрӗссипе каласассӑн тахҫанах ҫав хаҫата тытса пӑхман. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ӳсӗмрен тухнӑ. Ҫапла тухнӑ. Унта вара паллашу кӗтесӗ сирӗн пур-и? Паллашу кӗтесӗ пирӗн пур ҫамрӑксен хаҫатӗнче. Вулакансем мӑшӑр тупма ыйтса ҫырма пултараҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫамрӑксен хаҫачӗн юбилейлӑ номерӗсенче эпир вӗсене шыраса тупнӑ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ урлӑ пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнисене вӗсем аванах йышлӑ Патӑрьел районӗнче, Вӑрнар районӗнче пур. Корреспондент вырӑна тухса вӗсен пурнӑҫӗпе паллашнӑччӗ, ҫырса кӑтартнӑччӗ, мӗнле паллашнӑ. Ҫав кӑсӑклӑ самантсем пулнӑччӗ. Халӗ те ҫамрӑксем, аслӑрах ӳсӗмрисем ҫамрӑксен хаҫачӗ урлӑ паллашма пултараҫҫӗ. Ак, Дима, эсӗ ют ҫынсене, ҫаплах калатпӑр ӗнтӗ, палламан ҫынсене пӗрлештеретӗн, кӑсӑкланатӑн вӗсен пурнӑҫӗпе, еплерех-ха вӗсем, мӗнлерех-ха вӗсем, чиперех пурӑнаҫҫи. Хӑв вара сан пирки кам та пулин ҫапла пӑшӑрханать-и? Ҫумра ҫывӑх ҫын пур-и? Хӑвӑн пирки кӑштах каласа кӑтарт-ха телекуравҫӑсене, радиоитлекенсене. Вӗсен те пӗлес килет вӗт-ха. Мӗнлерех пурӑнать-ха вӑл Дмитрий Моисеев? Дмитрий Моисеев ҫывӑх ҫынсем пур, ҫемье пур, ача пур. Ҫавӑнпа та кашнинех, кашни ҫамрӑкӑнах ман ҫулалла ҫитсессӗн ӗнтӗ ҫемье ҫавӑрмалла, ача-пӑчаллӑ пулмалла. Ку вӑл чӑн та телей. Ҫапла. Вот хӑвӑн пирки малалла калаҫнӑ май ӗнтӗ эсӗ еплерех вот ӗмӗтленнӗ-и-ха эсӗ журналист пулма? Журналист пулма эпӗ мӗн ачаранах ӗмӗтленнӗ. Ҫиччӗмӗш класранпах журналист пулма тӗллев лартнӑ. Тантӑш хаҫата ҫырса тӑраттӑмччӗ. Унта кӑшт сӑвӑ пеккисем ҫыркаланӑ пулин те заметкӑсем ҫырса яраттӑмччӗ, тӗрленчӗксем. Ҫапла майпа шкул хыҫҫӑн эпӗ тӳрех журналистика факультетне вӗренме кӗтӗм. Ну, апла пулсассӑн санӑн ӗмӗт пурнӑҫланнӑ. Малалла та сана ӑнӑҫусем кӑна сунатпӑр. Ҫӑмӑл мар ӗҫре, мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Чӑнах та ҫапла, ӑнӑҫу пултӑр, сывлӑх пултӑр, килӗшӳ пултӑр. Тавах. Ҫумра яланах тус-тантӑш пултӑр. Эсӗ вара пирӗн радиоитлекенсемпе телекуравҫӑсене мӗн суннӑ пулӑттӑнччӗ-ха? Телекуравҫӑсене, радиоитлекенсене туслӑха упрама сӗнес килет. Туслӑха упрама та хӑйне май ӑсталӑх кирлӗ. Кирлӗ вӑхӑтра чӗлхене ҫыртма пӗлмелле, кирлӗ вӑхӑтра ҫынна хавхалантарма пӗлмелле, пулӑшма пӗлмелле, кирлӗ вӑхӑтра асӑрхаттарма та пултармалла. Чӑн-чӑн юлташ вӑл тӗрӗс калани. Кирек кама та эпир ӑна пулӑшас, хавхалантарас тесе Калас тенине каламасӑр пултаратпӑр, анчах та каламаллах. Унӑн ҫав йӑнӑша тӳрлетмеллех ҫыннӑн. Ҫавӑнпа та туслӑха упрама, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунатӑп сире. Ҫапла пултӑр. Ҫапла. Тавах сана, Дима, пирӗн пата ир-ирех хӑнана килнӗшӗн. Хӑвӑра тав чӗннӗшӗн. Ну, мӗнех, туссем, пирӗн эфирта вара черетлӗ илемлӗ юрӑ янрать. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш. ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Туслӑх, чӑнах та вӑл пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Тӗрӗсех Вася палӑртрӑн, юлташсӑр ҫын тымарсӑр йывӑҫ тесе ахальтен каламаҫҫӗ-ҫке. Вот шӑпах та халь туслӑх пирки хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самантсемпе сире паллаштаратпӑр, каласа паратпӑр. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫыннӑн юлташ нумай пулсан вӑл ҫывӑрманнипе е ывӑнманнипе аптрамасть. Ма тесессӗн кунӗпе йӑлӑхтарса ывӑнтарса ҫитереҫҫӗ паллах. Юлташӑрсем сиртен ӑнӑҫлӑрах тата телейлӗрех пулсан ку стресс патне илсе ҫитерме пултарать. Аха, мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ку? Ӑнлантарма йывӑртарах. Хӗрарӑмсемпе танлаштарсан арҫынсем пӗр-пӗрне лайӑхрах ӑнланаҫҫӗ. Кӑна эпир кулленех куратпӑр. Хӗрарӑмсемпе танлаштарсан арҫынсем сайрарах тусӗсене улӑштараҫҫӗ. Вот ҫапла. Апла пулсассӑн ҫирӗпрех туслӑх чӑнни. Мускавра туслӑх ятлӑ шӑратнӑ сыра халалланӑ палӑк пур. Ӑна ула ула куракпа тилӗ тытса тӑраҫҫӗ. Арҫын ҫитӗннӗҫемӗн хӗрарӑмпа арҫын хушшинче туслӑха ӗненме пӑрахать. Хӗрарӑмсем вара тепӗр майлӑ теҫҫӗ. Вӗсем ҫитӗннӗҫемӗн ӗненме пуҫлаҫҫӗ. Тин. Социологи тӗпчевӗсем тӑрӑх Австралири Сидней хулинче чи туслӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. 1954 ҫулта Украинӑпа Раҫҫей пӗрлешни 300 ҫул ҫитнине халалласа Туслӑх пӑчкӑна ҫапларах ят панӑ курӑр-ха. Халӗ вара ҫак пӑчкӑ ҫак туслӑха ҫурмалла, касать пулмалла. Паллӑ факт. Хӗрарӑмсен туслӑхӗ вӗҫленин сӑлтавӗсенчен пӗри – арҫын. Пулӗ те. Туслӑха халалласа астероида ят панӑ. 367 аметиция ятлӑ вӑл. Латынь чӗлхинчен аметиция сӑмаха куҫарсан вӑл шӑпах туслӑх тени пулать. Ҫынсем кӑна мар, чӗрчунсем те туслӑ пулма пултараҫҫӗ иккен. Тӗслӗхрен, Тӗслӗхрен, ӑсчахсем йӗке хӳресем ҫинче ҫапларах сӑнав ирттернӗ. Пӗрне уйрӑм хӗсӗк ҫӗре янӑ, теприне вара сӑнама ирӗкрех лартнӑ. Иккӗмӗш йӗке хӳре пӗтӗм вӑйран юлташне пулӑшасшӑн пулнӑ. Ах, чаплӑ. Тата, паллах ӗнтӗ,